Temaşevanê Xanî TV dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Di vê xelekê de sê mijarê me hene, sê mijarê sereke ne girêdayî Rojavayê Kurdistanê. Mijarên girîng in û enformasyonên ne cara yekê ye ez dibêjim lê piçek belge nû ne. Hêvî dikim wilo bi dilê we be ji bo ku axaftinê me li ser dilê biraderê me yê Apoçî ne tirş be berî her tiştî ew jî ku fincanê qehwa xwe hazir bikin wê gelekî baş be ji ber ku ew jî temaşe dikin ew jî guhdar dikin û ez vê dixwazim dixwazim berî her kesî Apoçî guhdar bikin ne kesê li dijî Apoçî ye. Dem dest bi programê xwe bikin. قائد أو القائد العام لقوات سوريا الديمقراطية. نشوف تقرير. أسست مع رفاقي في 2003 حزب الاتحاد الديمقراطي مع بداية الأزمة السورية، وكجزء من استعداداتنا للتعامل مع المستجدات اللي ستحصل في سوريا في ذلك الوقت. أسسنا مع مجموعة من رفاقي في 2011 حركة المجتمع الديمقراطي تبدأ مع ظهور بوادر الحرب الأهلية في سوريا. قمت مع مجموعة من الرفاق بتأسيس وحدات حماية الشعب ومن أجل حماية هذه المنطقة، المنطقة الكردية بشكل خاص والمناطق شمال شرق سوريا بشكل عام. وتحول الوحدات حماية الشعب فيما بعد بمشاركة قادة من المكونات الأخرى في المنطقة، قادة العرب والسوريان الآشوريين والتركمان الآخرين في عام 2015 إلى القوى السورية الديمقراطية. كنا نعرف أنه سيكون هناك حرب أهلية في سوريا، كنا نعرف بأنه سيكون، توقعتم أن يكون حرب أهلية؟ نعم، توقعنا بأنه سيكون هناك تدخلات إقليمية خارجية مباشرة في سوريا وبشكل أخص من قبل تركيا، وتوقعنا بأنه سيكون هناك حرب الطائفية وحرب أهلية في سوريا. ولهذا عندما كنا نمارس العمل السياسي في بداية 2011 وحتى قبل ذلك وحتى قبل ذلك وحتى قبل ذلك وحتى قبل ذلك قمنا باستعداداتنا العسكرية، قمنا بتدريب شبابنا، قمنا بتجهيزهم وجهزناهم لهذه الحدث، لهذه المرحلة. ولهذا عندما أصبح يعني المنطقة، عندما بدأ الحرب الأهلية في هذه المنطقة كنا مستعدين لها. وعندما انسحب قوات الحكومة السورية من هذه المنطقة كنا مستعدين لملء هذا الفراغ. عندما انسحب قوات الحكومة السورية من هذه المنطقة كنا مستعدين لملء هذا الفراغ بشكل فوري وملأناه. Ev hevpeyvîn hatî belakirin 12 meha Yanîwarî 2020 Mezlûm Ebdê bi zimanê Erebî diaxive. Lê tiştên balkêş tê de hene bere Apoçî dema ku ez rexne dikim bi zimanê Erebî dibêjin ji bo razîkirina Ereba û li dijî şoreşê û şoreşê reş dike. Û û şoreşê dike şevreşê û tiştên bi vî rengî dibêjin. Niha yek ji berpirsê wan ê paye bilind generalê qerase bi zimanê erebî hûn ê lê welê guhdar kir bê çi dibêje lê xem nake ez ê wergerînim zimanê kurdî jî ji bo ku bakurî têbigihîjin, fêm bikin bê pkk çi anî serê gelê me li Rojavayê Kurdistanê. Evî camêrê hanê dibêje dema xwe didin naskirin bi rojnamegerê Misirî dibêje ku behsa dîroka xwe ya PKK'ê nake. Nabêje tevlî PKK'ê bî dibê partîkî Kurd. Nabêje PKK. Dibêje ez ciwanek bûm li zankoya Helebê min xwendiye û min endezyarî xwendiye temam nekiriye û tevlî partiyê siyasî bî û sê cara hatî girtin rejîma Sûrî wî girtî wilo dibêje. Çi jî behs dike dibêje û behsa PKK'ê nake tevlîbûna ev partiya Kurd a PKK qet behsa PKK'ê nake hîç behsa PKK'ê nake. Dibêje di hezar û sisiya de ez û grûpek hevalê xwe me PYD çêkiriye. Li gorî agahiyê min ji bo ji damezrandina PYD'ê Şahîn ne tê de bû. Şahîn di nava HPG'ê de bû. Ti eleqeya wî bi damezrandina PYD'ê nebû. Eleqeya rehmetiyê Ristem Cûdî hebû. Eleqeya Nasirê Hec Mensûr hebû. Osman Ocalan ji xwe di kongreyê PYD'ê de hazir bû. Ne Salih Muslim hazir bû, ne Fuat Omer hazir bû. Evana di kongre jî de ne hazir bûn. Rehmetiyê Kemal Şahîn kadrê PKK û subayê artêşa Sûrî a berê ku ji artêşê reviya bû tevlî PKK bûbû. Kemal Şahîn ji gundê Hec Xelîl ê Efrînê ku PKK wî tasfiye kir ew jî tê de hazir bûn. Gelek kesên ku di kongreya damezrandina PYD'ê de hazir bûn yanî agadar bûn ku Şahîn ne di nav de bû. Yanî ev derewa ewil a mamoste General Mazlum Ebdê çi dibêje? Dibêje me piştre yanî berî me yanî dibêje ji damezrandinê ji damezrênerê YPG yê hêzên yekîneyên parastina gel Ne hêzên parastina gel, yekîneyên parastina gel YPG, piştî wê YPG di 2015 de dibe Qesed, ew û grûbek hevalê xwe, her tim ew û grûbek hevalê xwe, yani bê telîmatê PKK, behsa PKK nake û hemû yanî dibin me re kar bêje, ne, ne rast yanî. Yanî vir ne rast. Çi jî dibêje? Dibêje me dizanî me dizanî ku wê şerekî navxweyî li Sûriyê rû bide. Me dizanî ê ê rojnamegerê Misrî dibêje we texmîn dikir. Dibê erê me texmîn dikir. Yanî piçek jor gotina wî sererast dike. Me dizanî ew ê şerekî çêbibû û me xwe ji vî şerê hanê re amade kir. Ew ê piştre sererast dike dibê me texmîn dikir ku wê tiştekî bi vî rengê han rû bide û me amadekariyê xwe û ji bo tiştekî rewşekî wilo re me hazir dikir. Gotina dizanî Ê ê bêjer, spîker, rojnamegerê Misrî jê re sererast dixe çerçoveya zanebûnê dixe çerçoveya texmînê. Duyarê tu ji kur dizanî demekî yanî tiştên heyî kontakta PKK û û rejîma Sûrî heye ku projektekî şerê navxweyî li cem Rejîma Sûriyê heyî PKK jî jê agahdar e. Me zanî bi zimanê erebî zelal wilo dibêje. Piştre dibêje di dema karûbarê me yê siyasî destpêka 2011 de. Û heta berî 2011 ew dibêje Mezlûm Ebdê dibê di destpêka 2011 heta berî 2011 me amadekariyê xwe kir. Amadekariyê eskerî, perwerde, çek, perwerdekirina gênca û dema yanî hemû rewşa ku em xwe ji şerekî navxweyî re hazir bikin me xwe jê re amade kir. Çi dibêje? Di destpêka 2011 de dengê min tê ve apoçiyên hêja lêkolînerên hêja ev ne ez dibêjim ev Mezlûm Ebdê dibêje min berê gotiye û min belge jî li ser daye lê eva belgakî din ji devê Mezlûm Ebdê ye ne ne ji devê yekî din dibêje amadekariyê me yê leşkerî di destpêka 2011 bû heta berî 2011 me xwe amade dikir dawiya 2010 lê dema şerê navxweyî li Sûrî rû da em jê re amade bûn. Em jê re hazir bûn. Hemû tiştê me hazir çi hemû tiştê te sîlah û çek û cebilxane û perwerde û ev tiştên hanê. Baş e ez vê daxuyaniya hanê wekî li xwe mikurhatin Ez zêdeyî wekî din ez ti navî lê nakim. Li xwe mikurhatinekî û bi belge û bi zimanê erebî zelal ku PKK ev endamê PKK ye, endamê Komîta Navendî û endamê Desteya wê ya Eskerî yê PKK yê. Dibêje destpêka 2011 û berî 2011 me amadekiriyên xwe yên eskerî li Rojavayê Kurdistanê kiribû. Hîna li Sûrî liv û tevger nebûbû. Liv û tevgera cemawerî a sivîl li Sûrî di Adara 2011 dest pê kir. Pazdeh Adara 2011 dest pê kir. Şeş meh ev liv û tevgera hanê ev serhildana hanê sivîlane bû. Ne DAIŞ hebû, ne Nesra hebû, ne Artêşa Azad hebû, ne ev hêzên tundrew û radîkal û dîncî û ev tiştek tune bû. PKK hebû, çekdar bû, rejîma Sûrî hebû, çekdar bû. Demekî hêza siyasî ya eskerî a berî her kesî çek û şervan û cebilxane derbasî Rojavayê Kurdistanê kir PKK bû. Dema min digot PKK yekemîn rêxistin û partiya ku civakê çekdar kir, di rewşekî de ku rewşekî sivîlane çek nayê bikaranîn. Kesek yanî pêwîstî bi çekan nayê û di bin navê parastina herêmê, parastina herêmên Rojavayê Kurdistanê û binerin rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê tê de yê çekê PKK çi anî serê wan. Ev xwemikuran yanî li xwemikurhatina hanê tekez dike têkiliyên PKK û rejîma Sûrî li dijî serhildana ku li Sûriyê rû da dema hîna di qonaxa rewşa sivîl de bû. Kî diaxive? Mezlûm Ebdê diaxive. Dibêje eşkere bi zimanekî erebî yanî tê fêmkirin bi zimanekî erebî me ji destpêka 2011 çek û perwerde û sîlah û û amadekariyê şerê navxweyî me me ew kir. Şikur anî, şikur hat. Ew û grûbek hevalê xwe. Deja ev Mezlûm Ebdê di dema hat piştî bi taybet Mezlûm Ebdê kengî hat Sûrî? Piştî kuştina Ristem. Ristem Cûdî. Ku kuştina wî jî bi guman e. Kuştina Ristem Cûdî bi guman e. Li gorî min, min berê jî gotiye û ez dubare dikim. Ristem li dijî peymana di navbera PKK û rejîma Sûrî û rejîma Îranê bû, lewma ji holê hat rakirin. Belge di destê min tune lê hemû texmîn û nerîn û encam û tiştê ku li rewşê heye dide diyarkirin ku Ristem ne bi agirê rejîma Tirkî hatî kuştin lê bi agirê PKK hatî kuştin. Yanî û demê bê ev mesele wê eşkere bibe. Piştî ku Ristem çû jiyana xwe ji dest da ev dosya ket destê mamoste general Mazlûm Ebdê Şahîn Çêlo. Ew hat Sûrî bi generalên istixbaratê Sûrî re li Helebê, li Şamê hemû karûbarê eskerî hemû kontaktên eskerî ewî sererast kir. Ew piştre jî yani dosya ket destî wî. Piştî hemû tiştî li ser hevdû anî Mazlûm Ebdî 2011, 2012, dawiya 2011, 2012 de û pêve girêdayî 2013 û 14 ev çîroka DAIŞ'ê ja derket, bûyera DAIŞ'ê derket. Piştî mesela DAIŞ'ê bi dawî bû, hêdî hêdî Cemîl Bayik wî da aliyekî û niha yanî ê ku Mezlûm Ebdê diparêzin Emerîkî ne. Emerîkî hema xwe ji parastina Mezlûm Ebdê bidin alîkî wê Cemîl Bayik û PKK wî biqurtînin. Wî biqurtînin. Çi jî dibêje qerasê gererala yanî di vê warê hanê de ji bo ji bo gelê me yê Rojavayê Kurdistanê û ev kesên bi PKK hatine xapandin û dibên şoreşa Rojava û şoreşa Rojava. Mazlûm Ebdê bi zimanekî zelal dibêje dema hêzên hikûmeta Sûrî xwe ji herêmê vekişand Em amade bûn, em hazir bûn ji bo ku vê valahiya hanê em dagirin û me dagirt. Bi lez dibêje dema ez dubare bikim dema hêzên hikûmeta Sûrî ji herêmê herêma Rojava, herêma Kurdistana Rojava xwe vekişand Tavilî bilez em hazir bûn ku ku em vê valahiya hanê dagirin û me dagirt. Hêzên hikûmeta Sûrî xwe vekuşand. Baş e biraderên ji Kobanê û kantona Kobanê ev ê li Ewropa û ev ê li li dinyayê belawela kiriye. We bihîst Mezlûm Ebdê çi dibêje? Hêzên hikûmeta Sûrî xwe vekişand. Ne şoreşa Rojava hebû, ne ne we bi zora xwe, bi bi hêrsa xwe, bi hêza xwe we rejîma Sûrî ji we rizgar kir, we şoreş li dar xist û nizan. Dema ev Mezlûm Ebdê dibêje divê hêzên hikûmeta Sûrî xwe vekişand û cî ji we re hişt. We jî tavilî wê wê hûn amade bûn û haziriyê xwe ji berî ji 2011 û berî 2011 Mezlûm Ebdê dibêje va Mezlûm Ebdê dîsa ji we re dibêje û wilo wilo sîleyekî li ser riyê we dixe ku zingînî ji we tîne. Zingînî ev virê ku ev 12 13 sal e ku hûn dibêjin şoreşa Rojava û şoreşa Rojava. Ev Mezlûm Ebdê jî digotî şoreşa Rojava. Lê li vir bi zimanekî erebî û zelal xwe jî derewçîn derdixîne virker we jî virker derdixîne. Deja herin bersiva qeraseyê generalê xwe Mezlûm Ebdê bidin. Bi van daxuyaniyên ku di meha yekê 2020 de ji televîzyonakî Misrî re ji rojnamevanekî Misrî re van daxuyaniya han dayê. Herin fermo bersiva generalê xwe bidin. Komploya ku ser Şingalê çêdibe ji xwe îtîfaqeke di nav QDP'ê de û di nav dewleta Tirkiye a dagirker de û di nav Kazimî de û careke dî fermaneke nû bê bikaranîn ser gelên me yê Kurdî ê Êzîdî wexta ku DAIŞ hat û û tivaya Şingalê dagir kir û bi hezara jin û zarokê wa dîl kirin û hatin kuştin. Hingî kî bû ê ku ji. Şingalê reviya û ka hikûmeta Iraqê hingî li kû bû û QDP û pêşmergê xwe hingî li kû bûn. Yanî me dît pêşmergê wan ke reviyan di aliyê Rojava de hatin derbasî Başûrê Kurdistan bûn. Niha hatine careke dî dixwazin wê fermanê careke dî dubare bikin. Ev biraderê han qarazeyê diplomatê PKK yê niha diplomatê PYD Doktor Ebdulkerîm Emer. Textor Ebdulkerîm Emer. Ev textorê hanê, ev doktorê hanê xwîna wî çi şêrîn e. Xwedî wî, xwedî wî ji gelê Kurd re bihêle gel yana li cem keneke û teneke dişuxule. Berpirsê karê derve û têkiliyên derve ê Xwelîseriya Demokratîk e. Ji herêma Qamişloyê ev daxuyaniyê ku daye Firat News di 25 meha Gulana 2022 we li vîdyo jî dît. Evî camêrê hanê ê xwînşêrîn ku wilo xwîna wî wek dimsê ye kî ye? Ana ez werim ji apoçiya bipirsim çi li ser wî nas dikin? Ez ji lêkolînerên ez ji Ramzî Kartal re bêjim tu çi li ser wî zilamê han nas dike? Ew bêje doktor e û nûnerê PYD ê karê derve ê Xwelîseriya Demokratîk. Ê wekî din tu çi zane? Çi kesê ev ya kengî bûye apoçî, ev ya çi ji PKK fêm kiriye, keda wî di nava PKK de çi ye ne çi ye? Nizan. Tenê van çend enformasyonê seresera ev ê dizanin. Xem nakin. Ew jî besî wan e yanî. Tu were ji lîkolînerê PKK bipirse, tu ji kî bipirse, tu ji Newaf Xelîl bipirse, tu çi li ser vî tu ji Qamişloyî ew ji Qamişloyî. Tu ji Girkbawî birêz Newaf ev ya ji dibêje ez hevêrkî me ji Qamişlo min nizam çi. Tu çi li ser wî ne? Tu li Qamişlo dîtiye? Na. Baş e tu çi li ser wî nas dikî? Fermo biaxif. Ew jî wê tiştek li ser wî nizanim. Berê viya çi bû? Berî bibe apoçî. Berî bibe ji apoçiyên nû ev ya çi bû? Ez niha hinek înformasyona ez ê ji we re li ser wî bêjim. Piştre hêdî hêdî em ji xwe re li li yanî li axaftinê wî ê xweş û şêrîn guhdar bikin. Ev camêr di sala ya yanî li gorî agahiyê min ku min berge me re berhev kirin hinek ji min gotin ku sala şêstî hatî dinya hîne gotin 61 duê qonaxa hanê de din dinerîn ji mir gotin dibêje ku ji eşîra hevêrkan mervê mervê Hiznî Haco û û Medenî Ferho mervê wan e eviyan û lo dibêje Ji ber ku divê dema dawî di van çend salê dawî de wilo xwe bi yanî xwe mala haco wilo xweş dikir ez ne ez nawerî haco ez texmîn dikim li gorî yanî eger ez navî wî şaş nabêjim xwe pêr xweş dikir pêr diçû dihat yanî xwe dida diyarkirin ku ji eşîra hevêrkan belkî. Xwendina xwe yanî li Qamişlo berdewam kiriye. Xwendina a bingehîn a navîn a berî biçe unîversîtê pontî wî wilo puanî wî ne ne baş bûn. Dîsa lîseyê ne lîse çi dibêjin Berî ku biçe bekalorya wekî bakurî dibêjin bakalorya dubare dike diçe diçe zankoa Şamê derman çi evê seydelî seydelanî seydelî ka çi ye dermançêker Dermankar, dermanvan, eczane çi çi ye? Lû diçil qamişlo ev dixwîne. Xelas dike. Lê di qonaxa berî ku yanî wê qonaxa salên destpêkê dema ku diçe Şamê salên 80, 81 di wê qonaxa hanê de hin hevalê wî hebûn. Hevalê wî li Qamişlo yek navê wî Ebdulbaqî Xalid û yek navê wî Sîrac Sebrî. Ev di hevalê wî ê dibistanê bûn. Sîrac Sebrî meyla wî îslamî bû û heta Ebdulkerîm Umer jî îslamî bû. Li mêj dikir, mêrik taeta xwe dikir, li mêja xwe dikir wilo ciwanekî girêdayê ola xwe bû. Û ev hevalê wî Sîrac Sebrî xuya bû yanî kurê Sebriyê Muxtar. Wilo wilo dihat naskirin Sîrac kurê Sebriyê Muxtar ji Qamişlo bû. Çû kuliya bijîşkê, çû fakulteya bijîşkê a a Şamê û dîndar bû, girêdayî wilo dînê Îslamê bû. Hevalê Ebdulkerîm Umer bû. Her du hevalê hevî pir nêzîk, pir bi hev re bûn. Camêr tê girtin. Kî Sîrac kurê Sebriyê Muxtar hevalê Ebdulkerîm Umer tê girtin û ku endamê rêxistina Ixwanul Muslimîn e. Sîrac tê girtin 15 sala di zindana de dimîne. Wê çaxê heta yanî heta wê qonaxa hanê jî Ebdulkerîm Umer camêr Silman bû û li mêja xwe û rojiya xwe û taeta xwe dikir. Wê çaxê Ebdulkerîm Umer li Şamê li taxa Şêx Xalid li Ruknidîn Ruknidîn li Şaxê Şamê taxa Kurda meheleya Şêx Xalid li wir xanîkî kirê kiribû û xortek navî wî Ebdulezîz Berrî û Ebdulezîz Berrî jî Fakulteya Bijîşkê li Zankoa Şamê dixwend. Ev Ebdulezîz Berî endamê endamê Partiya Hevgirtina Gel a Selahê Bedirê bû, Selah Bedredîn. Ev Ebdulezîz Berî ku ew Ebdulkerîm Umer bi hevdû re li Şêx Xalid xanîkî kirê kiribûn û ciwanin xwendevanin. Ebdulkerîmê min û we çi dike ji bo ji ber ku hevalê wî di wê qonaxa hanê di wê dema hanê de Sîrac Sebrî tê girtin hevalê wî ê nêzîk û bi tuhmeya bi gumana endametiya Ixwanul Muslimîn Ebdulkerîmê min û we dibe endamê Partiya Selahê Bedrê. Partiya Selahê Bedrê partiyekî Kurdî çepgir e û partiyekî Kurdî radîkal e û serxwebûna Kurdistana Sûrî dixwaze di wê qonaxa hanê de. Yanî ê ku wî wî nas dikin di wê dema hanê di wê qonaxa hanê di rewşa wî şopandin me min ji gelek aliya wilo pirs kir. Ebdulkerîm êdî dest yanî ji limêjê berda ji rojiyê berda bû marksîst bû çepgir ne ji ber ku bîr û baweriyê wî hatin guhertin lê ji ber tirsa ji bo ku xwe bide diyarkirin ku ti eleqeya wî bi Ixwanul Muslimîn tune camêr çepgir e û têkiliya wî bi keçik meçikar heye û yanî vedixwe şerabê vedixwe û ev tiştê îslamîst û hereketê dîncî û ê radîkal û ê ti eleqeyî bi wan ve tune ye. Ev jî çû. Ev qonaxa eger em bêjin qonaxa siyasî ya destpêkê guman heye yanî ku ew jî nêzîkî Ixwanul Muslimîn bû. Di destpêka ciwanî de, di destpêka emrê xwe de dema ciwan bû, têkiliya wî bi hevalê wî re Sîrac Sebrî re dibe ku yanî wê çaxê guman lê tekez. Tekez bûye endamê Hevgirtina Gel di wê qonaxa hanê de, qonaxa 81ê, 82 heta ku xwendina xwe xelas dike. Baş e, piştre yanî di salên 81, 82 de rejîma Sûrî tiştekî dertîne ku ez ji bo ev xwendevana kî têkiliya wî bi Ixwan Muslimîn re hebe dikare here cem istixbarata wekî lêborîna xwe bixwaze, efwa xwe bixwaze, uzra xwe bixwaze û dîsa vegere xwendinê. Hin guman hene ne tekez in ku wê çaxê Ebdulkerîm çûye. Guman in ne tekez in ku Ebdulkerîm çûye vê mesela hanê zelal kirî de karibe yanî xwendina xwe berdewam bike û ti eleqeya wî bi Ixwan Muslimîn tune va camêr çepgir e. Guman in di vê mesela hanê de hene. Ebdulkerîm wê çaxê di wê qonaxa yanî xwendinê de têkiliya wî bi keçikekî Filistînî re û heta roja îro xanima wî ye, hevjîna wî ye. Navê wê Fatmeyê min ji bîr kir dema ku min agahî not dikirin min paşnavê ji bîr kir ez deynim. Ew jî di qonaxa xwendina zankoyê de nas dike, hevdû nas dikin û têkilî çêdibe. Ebdulkerîmê min û we dixwaze wilo yanî têkiliyê xwe wê keçika hanê re qut bike a Filistînî lê di bin dexta malbata wê û hevalê wî eyb e te xwe keçik navê wê yanî bi ter derketî û çê nabe te dev jê berde mecbûr dimîne. Mecbûr dimîne pê re bizewice û heta roja îro jiyana wan berdewam. Lê tiştê tekez malbata vê keçika Filistînî serbaz in, subay in di grûbên Filistînî ê girêdayî rejîma Sûrî li Şamê. Ev jî heye yanî kanalekî têkiliyê bi rejîma Sûrî re di rêya malxezûranê xwe. Ev tişt heye yanî. Nikare bêjin na ev rewş heye. Û ehlê Qamişlo û ê derdora wî vê çîroka hanê dizanin yanî van meselê hanê dizanin. Ebdulkerîmê min û we diçi eskeriya xwe jî diqedîne, piştî eskeriyê vedigere. Ji dûrî partiya Selahê Bedrê dikeve, dûrî hevgirtina gel li Sûrî dike. Nêzîkî kî dibe? Nêzîkî partiya Paşverû. Ji di nava tevgera me ya siyasî Kurdê me yê Rojava, Kurdê Sûrî dizanin ku hevgirtina gel Selahê Bedrê û rehmetiyê Ebdulhemîd Derwîş yanî ev her du partî wekî dîk û mirîşk in. Ebdulkerîm dev ji dest ji partiya a çepgir a Marksîst a berdide û tê aliyê partiyekî erê ew jî çepgir e lê li dijî partiya a ewil li wir dimîne. Û gelek kes yanî li Qamişlo wî didîtin yanî rehmetiyê Hemîd diçûkî der Ebdulkerîm Umer bi wî re bû diçû dihat civata wî de bû yanî wekî çente wekî çeqmaq wekî tizbî pê re bû pê re diçû dihat. Helbet Ebdulkerîm Umer hat Qamişlo Seydelî vekir li Qamişlo seydeliya wî jî li yanî li navenda bajêr bû navenda Qamişlo bû û şop li ser wî hebû yanî lê piştî ku dev ji hevgirtina gel berda hat bû hevalê pêşberû partiya pêşberû partiya Ebdulhemîd Derwîş kî Ebdulkerîm Umer. Demekî bû li cem wan jî dimîne û têkiliyê wî îdî bi Eznawerê Haco re çêdibe û Siûd Mele, Siûd Mele jî zavê mala Haco ye, zavê rehmetiyê Mihyedînê Haco ye û zavê mamoste Zerdeşt e. Têkiliya Siûd û partî êdî bi ev Ebdulkerîm Umer re çêdibe, çûn û hatin çêdibe. Ev kî aciz dike îja ev Ebdulhemîd Derwîş derke. Hemîdê Hec Derwêş aciz dibije û êdî wilo destê xwe jê dişo. Têkiliyê Ebdulkerîm Umer bi bi partî re çêdibe, bi Berzaniya re êdî çêdibe. Dema 2011 û qonaxa damezrandina ENKSê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Ebdulkerîm Umer erê wekî kesekî serbixwe tevlî dibe endamê ENKSê wek kesekî serbixwe tevlî endamê ENKSê dibe. Lê serbixweyekî ku ji aliyê partî, ji aliyê PDKS berî ne PDKS bû lê Partiya Siûd el Mele ji aliyê PDK ya Sûrî piştgirî didin Ebdulkerîm Umer ji bo ku bibe endamê ENKS wekî serbixwe lê nêzîkî wan. Hat hat fêmkirin ku kesayetiyekî serbixwe ye lê bi eger piştgiriya Siûd el Mele û partiya wî û partiya PDKS jê re nebana ev Ebdulkerîm Umer nedibû endamê ENKSê. Hat fehmkirin baş hat fehmkirin. Wê çaxê îdî têkiliya wî bi partiya pêşverû partiya Ebdulhemîd Derwîş qut dibe û têkiliya wî bi partiya Siûd el Mele xweş dibe û dibe endamê ENKS. Piştî ku xwelîseriya demokratîk îlan dibe, Ebdulkerîm dest dev ji ENKSê berdide û êdî xwe nêzîkî Apoçiya dike û camêr îca dikeve nava hikûmeta xwelîseriya demokratîk û dibe wezîrê karê derve û dibe berpirsê karê derve û têkiliyên derve û diçe û tê gel li Brîtanyayê, gel Elmanyayê, gel Fransayê, gel Parîsê ye û li Rojavayê Kurdistanê ev kî ye? Ev Ebdulkerîm Umer e. Yek destpêka wî meyla wî ya îslamî û hereketê îslamî guman li ser heye ku endamê Ixwan bû. Guman lê tekez bûye endamê Partiya Hevgirtina Gel piştre xwe nêzîkî Partiya Pêşverû bûye, piştre xwe nêzîkî Partiya Siûd el Mele el Partî, Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye xwe nêzîkî wan kiriye. Qonaxa çara xwe nêzîkî PKK kiriye. Û ji xwe re li axaftinê wî guhdar bikin, tu dibê qey emrê xwe di nava PKK de maye û bî wekî bexbexaekî ku gotinên PKK û çîrokên PKK dubare dikin. Ji xwe lê guhdar bikin. Umîtê Tirkî berfereh bela bûne li Başûrê Kurdistanê û ev emeliyatê ku çêdibin emeliyatên emnî ne, îstixbaratî ne. Yanî alîkarî ku bi war dibê. Ev alîkariya ku bi Bi dewleta Tirk a dagirker re dibê em wek çi navê lê dikê? Navekî dilê tune. Mesela xiyanetekê, xiyanetekê di di heqê gelên Kurd de û û ev ya jî bi rastî wê dîrok wê lanetê li wana bînê ê ku vî karê xirab dike yanî bera baş qede pê zanibê wexta ku gerîlayê PKK bin bikevin û wexta ku Tirk karibê wa bi dawî bike ew ne serkeftineke ji bo qede pê wê başûrê Kurdistanê de. Yanî rast e wek dîplomasîkî dîplomasiya Rojavayê Kurdistan û hevserokê Daîreya Têkiliyên Derve û berî wê jî hevserokê Desteya Karê Derve a Herêmê Cizîrê bi sala ye em derdikevin derve û em karê dîplomasî dikin mixabin. Em diçûn ku derê li pêşiya me ENKSê û pêre jî bi alîkariya PDKSê Pêşiya me melefat hildan û reşkirinek hebû. Dera ku em diçûnê, devera ku em diçûnê de reşkirinek hebû. Ew reşkirina ha jî di aliyê dîplomasî de alîkar bû bi wa helwestên dewleta Tirk a a dagirker re. Yanî. Di aliyê dîplomasî de jî her ev kar û xebat hatiye kirin. Heta di meseleyê ev gefên dewleta Tirk ê dagirkirina Başûr û Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî ene kesê her destek bû û alîkar bû bi dewleta Tirk re û muberer didan dewleta Tirk ji bo xatirê dagirkirina beşekî ji Rojava wexta ku Efrîn jî hate dagirkirin û perî Serê Kanî û Girê Spî jî hate dagirkirin û ev êrîşê ku li ser Herêma Parastina Medya de çêdibin yanî min dayê min rêyedarên PDK'ê dihênin ziman û sedema va êrîşên dewleta Tirk hebûna PKK'ê ye li Başûrê Kurdistanê ew ne rastiya wê ye. Yanî berî PKK'ê jî bê damezrandin û çê bên ev in helwestê dewleta Tirk. Bi rastî me re lê guhdar dike me re tu dibê qey ez dibim qey ew apoçî ne ez apoçî bûm. Yanî hingî wek apoçiya wilo diaxive û KDP û hêzên KDP û nizanim çi deja yanî wek niha min ez naxwazim dubare bikim. Ew endamê ENKSê bû bi piştgiriya bi piştgiriya hevalên KDP. Piştgiriya wan bû endamên ENKSê. Lê te dî niha ji cîkî germ mêrik diaxive û wê behsa hereketa siyasî ya Kurd li Iraqê bike û îxanet û nizanim çi ji van çîrok mîrokê hane. Îxanet û têkiliya bi dijmin re mere navê yanî ji xwe lê binin. Eva destpêkê me behsa Mezlûm Ebdê kir ku daxuyaniyê Mezlûm ew bi xwe nas dike. Ew bi xwe dema li Qamişlo bû nas dike, dizane heya çi derece têkiliyên pkk û rejîma Sûrî heye. Dizane. Lê li cem wî ev berxwedan e û li cem li cem wî jî KDP îxanet e û komploa li ser Şingalê û dixwazin komkujiyekî nû li Şingalê çêbikin û KDP li dijî Êzdiya ye û pkk jî bav û dê û xal û xarzê û ap û birazê Êzdiya ye. Kesekî kesekî di vê dinyayê ji Êzdiya re nema Kesek nehat hewara Êzdiya de ne Şêx Adî, ne Şêx Şems, ne Şêx Ebûbekir û ne ti kesekî, ne Tawisî Melek pkk tenê hat. Pkk tenê hat li cem vana tenê pkk hemû tiştê Êzdiyayê. Da ji xwe li li axaftinê wî binerim bê çi xweysa xwîna wî şêrîn e, bê çi xweysa xwîna xwe bi apoçiya şêrîn dike. Yanî kesekî bi guman, kesekî bi mij, kesekî ku ne zelal. Ev kes ne zelal e, ne zelal. Çawa ne zelal yanî ana ê me ez apoçî bûm min dev ji apoçiya berda. Ez neçûm nebûm endamê opozisyona Sûrî îtîlaf. Yani ana delîl ji mir girtî ne apoçî rojkî ji roja me û yekî îstixbarat Tirkî li deverekî bidîte mane qey foto bigirtana. Qewê rojekî tiştekê bûn. Carna hinek tiştên wilo sexte fotomontaj çêkiribûn ser Facebookê. Hoşeng û nizanim Cebhetun Nesra li Çadê de ne. Dikarin yanî ev finas minasê genî di ji apoçiya tê. Walla Hoşeng û nizanim kî ya va vîdeo me girtiye. Dikarin van tişt miştê genî bikin ev ev yanî fiêl û finasên apoçiyayê. Wek çawa çîroka Siûd el Mela û nizanim kî û Fuad Elî ku karin tiştekî wilo ji hoş. Ji dest wan bihata wê kiriba. Nikarin jî nika ne ji wan dernayê ku vî tiştê hanê bikin. Ji dernayê. Ev Abdulkerîmê Ömer berpirsê têkiliyên derve û diplomat û keleha li vir fetih kiriye û diplomata yanî diplomasiyekî mezin a PYD û a PKK li ro li li welatên Ewropa yanî tu bi ku hemû dinya wî nas dike. Ev ev qehreman e, ev qerasê zilama ye. A PKK û PYD kesên wek viya ji jê re lazim e. Ev yanî çiyekî wilo bi guman û bi mij û moran û wilo ne zelal ha ki te nedît ê xwe li dora. PYD û xwîna xwe şêrîn bike û xwe û şabaş û tilîliya bike. Ev in. A ji xwe li li sosyal medya binerin li Almanya, li Nemsa, li hemû wek vê vê mestera hanîne. Hemû wek vê nimra hanîne. Hemû wek nimra Ebdulkerîm Umer. PYD yanî yekî ji min re çi digot? Digot yanî tu sûcê te ye. Tu dev ji me berda wê evana werin valahiyê dagirin. Na birê min a ne sûcê ne sûcê min e. Yanî mala Xwedê ava ku wilo rewş hat ew çîrok li Sûrî ew ew şore ew serhildan li Sûrî çêbû me helwesta PKK'ê dît û ez Ez bûm xwedî min biryar girt ku ez ez dûrî vê gerava genî û vê gola genî a ku navê wê PYD û PKK bikevim. Bere heta sibê Abdulkerîm Umer û evê din di nav di weke beqa di vê gola hanê de bikin niqniq û bikin qîrewîr. Hezar carî li wan pîroz be. نبارك ذكرى 13 لتأسيس حزب الاتحاد الديمقراطي بيدي للقائد أبو ولكل عوائل الشهداء وعوائل جريلا وجميع المناضلين في كافة الجبهات السياسية منها والعسكرية. PYD û derdora PYD. Ji 2011 dibêjim em opozîsyon in. Em li dijî rejîma Sûrî ne, em dixwazin rejîma Sûrî werguhertin. Xem nake ez ê ji wan bawer bikim. Devşe ev hemû axaftinê hanê ku me gotî deynin alîkî. Em rejîma Sûrî nas dikin. Hemû gelê Kurd û Ereb rejîma Sûrî nas dikin. Ji bo li Şamê tu rabe tiştekî bike, çalakiyekî li dar bixe yan jî ew bike dibe tu yanî muwafeqe erênî çi jê re dibêjin yanî destname dibe tu ji rejîma Sûrî û ji îstixbaratê Sûrî bistînî. Aniha we dît li Şam û li Heleb pîrozbahiyên partiya PYD di 2022 de. 2022 de bi vîdeo bê fedî, fedî jî nakin. Ev ê ragihandina PKK û PYD fedî jî nakin. Vîdeoyê wê dertînin pîrozbahiyên PYD'ê li Helebê û li Şamê û li Cehda û li salonên mezin. Baş e, eger ti opozisyona Sûrî ye, PYD, Salih Muslim, eger ti û partiya te opozisyona Sûrî ne, baş e, Ev çalakiyên te, ev reqs û govendên te, ev stran miranên te û alê te û sûretê Apo evana li Şamê çawa rejîma Sûrî wilo çavê xwe jê girt? Eger te opozisyona Sûrî ye û eger opozisyona Sûrî ji te re dibêje cudaxwaz û qesede xerabe û nizanim PYD ne baş û ev tişt miştê li ser ragihandinê bavêjin. Tiştê di bin masê de, tiştê tekez têkiliyên pkk û PYD'ê bi rejîma Sûrî re ava ye. Vîdeo 2022 pîrozbahiyên salvegera PYD'ê li Şamê û li Helebê û li deverên resmî. Kesek ji wan re negotî ne hûn çi dikin, ne hûn ji kur hatine, ne ev çi. Û rejîma Sûrî, em hemû kes rejîma Sûrî nas dikin, ne mumkin e wilo bi rehetî çavê xwe ji vê mesela hanê bigire. Ev yek. Endamên PKK û endamên PYD ev Ebdulkerîm Umer ji firokxaneya Şamê derdikeve û diçe Bexdadê û diçe Silêmaniyê û Silêmaniyê tê Ewropa û ev li bû tevgera hanê. Firokxaneya Qamişloyê a ku bin desthilatdariya Sûrî. Ev li bû tevgera kadrên we, berpirsên we çawa çêdibin? Ma qey hûn bi tunela hûn nayên Ewropa hûn venagerin Sûrî? Ev firokxaneyên rejîma Sûrî ku hûn bi kar tînin bi çi rengî? Ma qey hûn kumê xwe veşartinê li xwe dikin? Helbet dibin agahdarî û bi saya rejîma Sûrî hûn vê liv û tevgera hanê dikin. Îca ev çi derewê ku hûn opozisyona Sûrî ne? Ev jî deyne alîkî. Tê bîra min dema ku li Libnanê me kar dikir bi Sorgul û Rojda û ew medya PKK ku li Libnanê derdiket heta em diçûn Libnanê yanî çavê me li dikin. Wê çaxê ez behsa qonaxa 2001, 2002 heya 2000 û cara dawî kengî bûn? 2005 bû ez li meha Sebatê berî meha destpêka meha Sebatê 2005 ez ji Libnanê ez çûm Libnanê û ez vegeriyam. Cara darî dawî ev bû. Wê çaxê kî hatibû girtin li li Libnanê berpirsê PKK ku PKK wî tasfiye kir Dozdar Hemo. Li Libnanê hat girtin nî çend meh li Libnanê ma. Heta wî birdan. Heta wî birdan. Nasirê Hec Mensûr jî wê çaxê mesela. Gelek kes hene wê çaxê dizanîn rewşa PKK li Libnanê dibin di rewşekî çi krîtîk de bû, çi hesas bû, dibin girtin û şopan. Ana PKK û PYD û diçin Libnanê sirrî mirrî diçin tên ma çawa diçin Libnanê diçin û tên. Bê agahda û Hizbullah û Îran û rejîma Sûrî desthilatdar e li li Libnanê. Ev hemû tê çi wateyê? Ev hemû tê wateya ku têkiliyên PKK û rejîma Sûrî bi hev re berê jî û niha em mere li encama bin berê jî hebû û niha jî niha jî heye. Guh nedêne li ser çemê Firatê nizanim aliyê Dêra Zorê li cîkî bi hevdû ketin û çend heb ji hevdû kuştin na. Ev ne esas e. Van şer û pevçûnên quncik mincika ne esas e. Kengî Firokxaneya Şamê û Qamişloyê li pêşiya PYD û PKK hat girtin, wê çaxê me re nas kir têkilî xerab bûye. Kengî sînor û firokxaneya Beyrûtê li ber li yanî berpirsên PYD û PKK hat girtin, wê çaxê me re nas kir ku têkilî ê rejîma Sûrî û ê PYD û PKK qut bûne û xera bûne û ez êdî ez li encama dinirim. Encamê li ser erdê ev in. Dê ji ber kes neyê we nexapîne û nebêje no em em û rejîma Sûrî ev ê virên îtîlafê ne antî propagandayê ev reşkirine ev nizam çi. Ew eyb e eyb. Bes bes derewa bikin. Bes derewa bikin. Yani virê virên wilo êdî nema ew xwe vira dikin û piştre tên ev virê hanê derew dertînin bi daxuyaniyên hanê wekî daxuyan. Yani wê Mazlûm Ebdê ji ber bêje şoreşa Rojava piştre daxuyaniyekî li deverekî li quncikekî jê heye ku kes wê nebîne. Tedî di wê daxuyaniya hanê de çawa virê xwe yê berê. Ji nû ve ja xwe derew derdixînin. Yanî a bi vî mantiqê hanê bi vî şêwazê hanê berê jî û niha jî PKK vî gelê han dixapîne û Rojava dixapîne û ja di nav de di nav de çend heb wilo yanî êzing û alav hene. Mezlûm Ebdî, Zaxo Yûsif, Zozan Zagros ne, Hacir Zagros e, nizanim Zaxo Şiyar e, Şiyar Zaxo ye û ev kesên ku heta roja îro di nava PKK'ê de ne û wilo bûne parastvanê kultura vir û derewên PKK'ê. Yani salek, du sal me me re karibê xem nake. Xem nake yani xortin ciwan bûn em giş di nava vê xapandina hanê de me çêr jê xwar. Ê na ew na ew xelas ji berjewendiyê wan ketî vê meselê. Nikarin, nikarin dev jê berdinê. Ya di bin gefa de ne, ya PKK tiştna li ser wan girtî. Ana Ilham Ehmed dev ji PKK'ê berde. Ana, ana. Ilham Ehmed dev ji PKK'ê berde. Xwedê wekîlê min û we ew ê dawa wê ser serê biqulipîn. Ana ew navê wê çi ye? Ew Hacer Zagros dev ji PKK'ê berde. Û ê PKK çîrok û çîrvanokê wê hîna ji dema Helebê û çiyê û dema Îranê û dema Qendîlê û dema Rojava hemû hemû yeko yeko wê deynin ser masê. Kî hûn dixwazin yanî? Hemû aldar ana dev ji wan berde wê wê hemû meselên ardar derxînin. Tiştê bûyî û nebûyî, tiştê tê gotin û tiştê nayê gotin. Giş ev mal in. PKK her yek û dosyak li ser wî girtî lewma yanî î baş yanî wê wek kî werim iqna bikin ku bêjin na wela êdî bi PKK bawerin. Ev kesên ku heta roja îro di nava PKK de ne hemû bawerî na ne hemû bawerî hemû berjewendî ye. Serê 100% tenê belkî bawerî mabe lê 99 bêhnok 99 berjewendî ne. Partiya Berjewendîperestên Kurdistanê PBK. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.